Ar pezh a zo tonket da vezañ a c'hoarvez bepred. Evel-se e kreder e traoù zo, kredennoù a vez gant nep piv bennak a breder ur wech an amzer. An den a gemer divizoù hag a laka anezhañ da vont war-raok, hep sellout ken war e lerc'h goude. Evel-se eo planedenn ar Vrezhoned. An Emsav ne oa ket alc'houez Breizh dieub. Ne oa ket, e-pad an ugentvet kantved gourfennet, an diedud en dije gallet dieubiñ Breizh dre vurzhud. Met ur prantad a breder e oa, un enkroaz poanius a-walc'h e gwirionez. Ha setu-eñ tremenet bremañ, ne chom d'ar Vrezhoned netra ken d'ober nemet en em lakaat da vont war-raok, hep prederiañ ken. Ar mennozhioù zo bet eztaolet, enframmoù zo bet krouet, ne chom nemet mont ganto. Stummañ brezhonegerien niverusoc'h bepred ha kerzhout war-raok. Skrivañ, treiñ, brezhonekaat, stummañ, gounit nerzhioù liesseurt nevez, kanañ, ober brud, reiñ ur mouezh da zistoniñ e Breizh. E Bro-C'hall, e Bro-Saoz, er Stadoù-Unanet, en Iwerzhon, ne vern pelec'h war an douar, en ur gêr nemetken avat, ne chom deomp netra nemet bevañ evel Brezhoned. Ra brederioù ar re o dije ezhomm evito o-unan da brederiañ. Met ar brederiadenn vras a zo bet graet. Ar striv broadel bras a zo bet anezhañ. Hag al lusk a zo brallet war-raok. Evel ur wagenn don oc'h en em stummañ tu bennak pell en donvor, hag hi o vont war-du ar c'hevandir, da dapout ha da aloubiñ anezhañ. Ger-stur ar blantenn yaouank o kreskiñ a zo Diwan, sevel, brasaat, gouennañ ha galoubiñ. Evel-se e c'hell en em strewiñ ha lakaat he buhez da badout diarvar a-dreuz an amzerioù da zont. Evel-se planedenn ar Vrezhoned er c'hentañ kantved warn-ugent. War dreuzoù an nor emaomp. Ha poent eo deomp mont e-maez an ti-kozh da analiñ aer fresk ha glan an draoñienn en em astenn dirak hon daoulagad bugale vras. D'hon tro eo bremañ da sevel ha da aloubiñ an dachenn, da vezañ e-kreiz ar c'hoari, da vountañ war ar re all re aloubus, da lavarout dezho emaomp amañ e Breizh da gentañ-penn, ar vistri nemeto. Ha war-lerc'h er broioù all ez omp Brezhoned dieub hag e fell deomp bezañ anavezet evel-se hep-mui-ken hiviziken. Rak d'ober petra bezañ gall? Petra dalvez bezañ gall e 2020? Null eo bezañ gall. N'eus forzh piv a c'hall bezañ gall. Gallout a rit bezañ ganet e Bro-C'hall pe en Afrika, ingal. Komz galleg, korseg pe ur yezh vorian, ingal. Gallout a rit bezañ anvet Laurent pe kaout un anv aziatek, ingal. Holl breudeur e vefemp dindan renadur Republik ar Pichoù-Plat. Divlaz ken eo, dister, eleze hep ster ebet, diliv, digarantez. N'eus bevet ebet d'ar vro-se, pan e vez tailhoù da baeañ bep bloaz. N'eus gouenn ebet d'ar vro-se, met ar brezhoneg a vez graet brezel outañ c'hoazh. Bez' ez eus ar frankiz ar vro-se, met rediet e vezit da wiskañ maskloù abalamour d'ur c'hleñved diwelus hag a lazh nebeutoc'h a dud eget ar butun hag a chom e gwerzh frank koulskoude. Diboell-krenn. Hiziv, n'eus ket sotoc'h, na breinoc'h, na luoc'h eget Bro-C'hall hag he zalvoudegezhioù republikan ne c'hell republikan ebet termeniñ petra int. Gant se eo e lavaran poellek ha fur, laouen ha leun a c'hoanag, bezomp Brezhoned. Ra grouio ar bolitikerien vrezhon ur vro vrezhon nevez dezhi hec'h enframmoù politikel distag diouzh Bro-C'hall. Ra skrivo ar Vrezhoned lemm o fluenn oberennoù kaeroc'h hag esonoc'h eget kozh levrajoù gallek e-giz Victor Hugo pe me oar piv. Ra reno ar baotred yaouank leun a entan, ur gouvrezel a-enep d'ar C'hallaoued a zifenn ar c'hast war an douar keltiek. Ra vevomp holl, yac'h ha speredek. Brezhon ha troet ouzh an dazont, disoursi ha dinec'h, pep hini en e blas gant e varregezhioù dezhañ, da grouiñ ur rannved nevez war ar glenn-mañ. Ur rannved sevenadurezhel keltiek. A-du gant an uhelvennadoù kozh, greomp a-gevret ur gevredigezh vrezhon hollek, meur, enframmet, enebet en he diabarzh gant tuioù kleiz ha dehoù, uhel hag izel, bras ha bihan, fur ha difur, hogen a-gevret ha gant an doujañs diwelus ha kuzh etrezomp. An hini a santer nemetken hep ma vije ezhomm da gomz. An doujañs etre pep hini en em zisklêr brezhon hag a gemer perzh er raktres meur. Deomp war-raok evel-se, Brezhoned. En ur derriñ kredennoù deuet da vezañ diservijus, en ur zistruj reolennoù zo deuet re gozh, en ur lakaat an traoñ doare-ober erruet didalvez, en ur cheñch penn d'ar boazioù re anavezet, en ur sevel hentoù n'eo bet brezhon ebet c'hoazh da ergerzhout. En ur grouiñ tachennoù n'eo ket bet c'hoazh ar skiant vrezhon da beuriñ eno. En ur ober traoù dic'hortoz ha n'int ket bet graet c'hoazh biskoazh. Peogwir ne oa ket deuet an awen domp c'hoazh. Pe peogwir e oa arabat pe gwelet fall. Ezhomm o deus ar Vrezhoned eus an aer nevez yac'haus, an hini a zeu bepred e koulz hag a laka ar pobloù da badout da viken, difin, didermen. Rak ar Vrezhoned a c'hellit mat envel Bretoned pe Breizhiz. Ne c'hellont ket mervel. Hag er gouzout a rit ervat hoc'h-unan. Sellit ouzhoc'h-c'hwi ar melezour. A lavarit din onest ha fraezh. Ha c'hoant ho pefe da vervel? C'hwi, un den eus ar bobl vrezhon, c'hwi an hini ho peus desket brezhoneg? C'hwi an hini a gar sonerezh Breizh? C'hwi an hini ho peus kalz hendadoù e Breizh? C'hwi an hini n'ho peus ket hendad ebet e Breizh hag a venn en em wriziennañ en douar-mañ? C'hwi an hini laouen da vevañ tu bennak war an douar? Peogwir eo brav ar vuhez. Peogwir eo brav bevañ hag en em santout bev ha kement hag ober kement-se ho peus dibabet en ober amañ e Breizh. Nann, sklaer eo. Ne vennit ket mervel, na c'hwi, nag ar re heñvel ouzhoc'h, ho hentez. Ho pobl, ar Vrezhoned. E-se eo emaomp o vont da vevañ, d'en em welout, d'en em zaremprediñ, d'en em garout, d'en em zeskiñ, d'ober anaoudegezh an eil re gant ar re all, ken vevañ. A-gevret en hor bro vrav, e kêr Henwinieg da skouer. Ha c'hwi oar pelec'h emañ Henwinieg? Tu bennak e Breizh. Evit doare ez eus gwinigi kozh enno. A-gevret en Turball, gouzout a rit pelec'h 'mañ? Nepell diouzh Gwenrann. Plijus al lec'h, tud zo eno, Bretoned, Brezhoned. Ur skol Diwan zo e Gwerann. Ha bannieloù Gwenn-ha-Du, ul lec'h anvadurezh ha kement zo. Poulzet omp hiziv gant un nerzh diabarzh nevez. Ar c'hoant lontek ha gourvennek da vezañ ni ha da baouez da vezañ un dra ha n'eo ket ni. Piaouañ a fell deomp, santout, mestroniañ, ha n'eo ket mui gwelout a-bell, damzivizout, c'hwitout ha lezel da dremen bepred. Troomp pajenn Emsav an ugentvet kantved hag e brederiadennoù frouezhus ha difrouezhus, bras ha bihan. Toromp e fas d'ar c'hentañ kantved warn-ugent a zo deraouet abaoe 20 vloaz seul abred. 20 vloaz iskis, salokras. 20 vloaz a sevenadur etrevroadel kevreet e-barzh Internet. Ya, ar vedeledigezh. Mat pe fall, nag an eil nag egile. Evel-se ar bed, tud oc'h engehentiñ tud, o paotaat, oc'h en em liesaat ha mat pell zo. Evel-se planedenn ar Vrezhoned, skolioù Diwan ijinet, skolioù diwanet. Ur reizhskrivadur peurunvan goveliet ha milionoù a bajennoù moullet. Harry Potter, ar Bibl, manifesto ar strollad komunour, lennegezh ar brezhoneg en ugentvet kantved, istor Breizh, istor ar bed. Ar Schtroumpfed, Wikipedia ivez, ar filmoù, ar skolioù-meur, erfin. Ne rin ket al listenn glok. Me fell din lavarout e oa bet plantet ur greun en douar frost a zo du-mañ. Ha sellit hiziv. Ur c'hantved zo e oa bet savet Gwalarn, Breizh Atao hag ar mennozhioù dispac'hel nevez a-wechall. Hiziv e vevomp. Pe kentoc'h, hiziv e tanzeomp hor buhez vrezhon da zont. Evel al lapous oc'h astenn e zivaskell war ribl e neizh, hag eñ prest da gemer e nijer gwenn dougus ha tomm. Evel-se planedenn ar Vrezhoned. Fiziañs leun, nerzh klok, gourvennozh, dreistsperedegezh, spiswelerezh dibar, buz, boz ha buhez. An hent zo frank ha digor, ar Vrezhoned zo dieub, dishual, dizalc'h. Mamm o vont da grouiñ a-gevret ar vuhez-se, en anv holl blanedennoù an egor, en anv an holl stered a lufr a-us d'hor pennoù diouzh an noz, en anv an heol hag al loar, en anv Breizh ha Doue, en anv ar re a skriv hag ar re a selaou, en anv ar grouadelezh hollvedel a zo dreist an amzer hag hon ec'honded. Evel-se, planedenn ar Vrezhoned.